Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ ado kami. Berita kini ko indak disangko-sangko doh sanak, masih siang ari, alah ado yang maliang. Dek kini berita takaja, langsuang sajo kito sambuang ka si Rapi. Ha, terima kasih Uda Dede. Mungkin maliang maksud Dede tu mah. Uda yang di sampiang awak ko mah. Cubo wawancarai nyo lah. Yuk. Da? Da? Ada. Uda maliang siko Da? Ma ado maliang, Uda, sembarang Uda mah. Ndak, iko masuk TV Da. Masuk TV? Iyo Da. Yo, maliang Da. Ha. Namo Uda sia Da? Namo awak Leonardo dari Gilo Da. Oh iyo, iyo Da. Minjam Da. Baa kok maliang Da? Kan banyak pekerjaan lebih mulia pado iko. Iyo. Awak sabananyo Da sedih Da. Anak awak tigo Da. Anak partamo 5 tahun. Anak katigo 7 tahun Da. Anak kaduo Da baa Da? Alah. Da, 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 ampun. Awak sadang apo Da? Ampun, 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 ampun. Masuk TV Da. Sorry, sorry. Ampun, ampun Da. Yo. Oh, jadi gitu Da. Iyo Da. Ajar Da. Awak mungkin segitulah, awak Raffi kembali ke studio. Maliang macam kalera mah. Jadi sanak, sapaik-paiknyo iduik, sasusah-susahnyo cari karajo, usahoanlah cari yang halal. Saya Dede pamit undur diri, tunggu kaba-kaba Cimporong selanjutnyo. Salam Cimporong.